l'occitan, la lenga d'òc, l'avètz totjorn ausida? Lo patoès, oui. Lo patoès. L'ai totjorn entendut parlar per mos grands-parents. E voilà. Aviá una mamà que me parlava francés, e aviá lo grand-parent que me parlava patoès. Aquò fa que i aviá las doas lengas dins l'ostal. Comme tout le monde. Voilà, comme tout le monde. Comme tout le monde, oh. Lo pepè e la memè vos parlavan en patoès? Ah oui, oh oui, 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 mais moi, ieu pense que coneissián pas un mot de francés. E cossí la mamà l'aviá aprés, ne sabe pas res, parce que me parlava francés. E lo me caliá parlar coma cal, o autrament me metiá a ginolhs. E quand sètz anada a l'escòla? Amb lo francés, tot lo temps. Tot lo temps. Avèm pas parlat de patoès a l'escòla. E es que avètz ausit parlar del temps que los enfants èran punits a l'escòla? Oh, ben oui, oui, avèm entendut parlar. Bon, personalament, soi pas talament punida, mès los còps de règla sus la cabèça, sas que aquò plaviá, eh? E lo temps que lo mèstre d'escòla punissiá per causa del patoès? N'avètz ausit parlar d'aquò? Ah, ben non, pas ieu. Èra davant. Oui, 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 oui. Ieu ai pas entendut punir los enfants a causa d'aquò. Voilà. E après, la lenga se transmetèt pas plus? Eh ben, patoès, francés, c'était, aquò èra nòstra lenga, mais, et puis après, lo francés, manca mai. Ouais. E ambe los enfants? Francés, tot lo temps. Mès aquò èra eles que volián aprene lo patoès, e anavan amb la memè. E voilà. Aquò èra eles que... Mès n'i a pas cap que lo parle, mès lo comprenon, e comprenon tot. Mès n'i a pas cap que lo parle. E ara, quand vesètz que a l'escòla de la Barraca o endacòm mai, se torna aprene la lenga occitana, de qué ne pensatz? Lo patoès. Lo patoès? Ben, mon Diu, aquò èra pas una michanta lenga, quoi. Moi, e que l'occitan torne, je ne suis pas contre, ne soi pas contra, quoi. Voilà. E vos, aquò vos fa plaser de tornar parlar la lenga coma d'uèi? Ah ben oui. Oui, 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 mais encore, dins nòstra region, amont, i a de personas que parlan patoès e que nos parlan en patoès a nautres. Voilà, alòrs, bon. E es que vos sembla que i a de causas que podètz dire en patoès e pas en francés? Oh, lo patoès a pas lo mème truc que lo francés. E ce que ditz en patoès n'aurà pas la mèma valor que ditz en patoès, quoi, en francés. Ouais. Sabètz de qu'es aquò, una trèva? Oh, quò es quicòm que nos parents, quò es quicòm que fa paur, la trèva, quò es quicòm que fa paur. Que los parents nos disián quand nos volián punir: «Atencion, la trèva!» Voilà, je sais pas si c'est ça, mais bon. C'est ça, exactement ça. E lo drac, n'avètz ausit parlar del drac? Del drac, ouais, aquò èra quicòm que se passejava e que totjorn parelh, surtot los enfants, lor disián: «Va veire lo drac, se lo tròbas.» E tot lo monde dintrava a l'ostal, eh. Bien. Eh? Pardon? Qual vos a parlat del drac? Oh, je crois que, ieu crese que sièsse mon grand-père que me nos parlava del drac, e amb una votz gròssa, malèra, te fotiá una paur. E per vos, de qué èra? Una mena de bèstia? De qué èra? Ben, quelque chose d'inventé, quicòm d'inventat, voilà. Maintenant, quand avèm realizat de qué èra lo drac, non, aquò èra pas reèl, quoi. E aquò vos fasiá paur? On demoràvem dins lo cotilhon de la mamà quand nos parlava del drac. Anàvem pas luènh, eh. E dintràvem a l'ostal e èrem sages. E es que vos disián que lo drac aviá fach quicòm a qualqu'un? Non, non, lo ai pas entendut, quoi, o ai pas entendut per mièlhs, quoi, totun. Es que avètz ausit parlar de Jean Boudou e dels contes del drac, justament? De Jean Boudou, oui. Oui, n'ai entendut parlar. Mas del drac, especialament, non. Non, non, puisque ère una filha, alèra me parlavan pas, per me far paur. Es que pensatz que lo drac se'n parla endacòm mai que aicí? Non, o sabe pas, non, je sais pas. C'est pas de, aquò's pas de nòstre zòna, aquò. Non, es pus vièlh. Oui, pus vièlh, voilà. Va plan. Alors, combien vous me donnez à la composition, à la... Au moins 19 et demi.